Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Arkanor mazé soledde Rohingya koumor uore zulum inor babote, dusára lombor mazé kemor mazé soledde inor babote duiyán rasta loiyóre hotá hoiyóre zaiyum buli acá gorír. Ziín Butidongor mazé Mog bagiye Rohingya koumor fara ókkol beggílin furai di baade Mog bagiye Rohingya beggílinore ekkánot gorí felaiyé. Ar ehón Butidong thon ziyán asé yíanore furafur Mog bagiye kobza goijjé. Kobza gorónor baade ziín Rohingya ókkolor gór ókkol furi giyé goi ar besára ói giyé goi, hítara nizor farar mazé, nizor bíçar mazé zaibolla kucíc goilleyó Mog bagir torfóttun zaito nodedde yíanor yó hóbor faa giyé. Becá-becí Rohingya ókkol héndilla gór sára, bari sára óiyoré, ziín niki oinno zaga ókkolor mazé sára loiyé, hítararé wafes nizor górot zaito noder. Uggúa Rohingyaye hoódde, ziyán Tammincong baade Kaipyudong ziín niki asé, iínottún ze Rohingyagín niki fara sáriyoré, ziyán Nayincong Thong Bazar buli hoó asé de, yíanor mazé sára loiyé, sára loiyé de Rohingya híinoré Mog bagi ziín asé, ítara sairó dhagottún gíri dóri felaiyé. Baade Rohingya ókkole hoódde, añára ehón to larái hótom ói giyé goi, ehón kúla hále Mog bagiye kobza gorí felaiyé, añára añárar farar mazé, añárar góror mazé añára zaito sai, kiyólla hoilé ehón eçé honókkada cisbis ó faiti muckil, ar ekkada cisbis beggílin monga, ar héndilla añára nizor góror mazé zaiyum boi héen hoiyé mottor ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara hoódde, tuáñra góror mazé tuáñra zai nofaribá, ehón aijjó héçe ham bicí asé, ar tuáñra añára zendilla hoói, añára hoói diya zikká zaito hoói íkka zaa foribó, héen hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Ar kessú Rohingyaye hoódde, añára ehón to larái nái, añára zaiyum boi héen hoiyé mottor tuáñra de zaiba taré guli mariyum héen hoiyóre dómki diyé de yíanoré zana giyé. Ar ziín niki héndilla Rohingya ókkol gór sára bari sára óiye, hítarar maiyafuaindór cúna cañdi ze kessú asé, thiañ foicá ziín asé, baade mobail, smartphone ziín asé, iín beggílin Mog bagiye hári loi felaiyé, hár ekkada Mog bagiye taráttun hári loi felaiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar Mog bagir asól moksód óilde Rohingya ókkoloré endilla sáf gorón, taráre IDP kemp banaiyóre gulam banai rakón, ar hítararé honomikká loitto soitto nodiyóre duniya thíyar torfóttun modot goré fán, endilla tará híinottú yó foicá hamai fare fán, endilla gangor sáidor mazé Rohingya ókkoloré rakíbolla, endilla bacá ókkol banaibólla kucíc gorér, ar kessú endilla roidor mazé yó endilla foóñsedde yíanoré yó dahá za. Ar Butidongottún kessú Rohingya ókkol Mongdur uzu aizar goi de héndilla yó dahá zar. Héndilla ziín niki Hawar Bilor ziyán thana cúgor yíantu dhála asé de, híanottúno becá-becí Rohingya ókkol aiyé de héçe Mog bagiye gíri dóriyoré héndilla raikké, kessúre hána nodi dodi hé durór mazé gurá gará fuain héndilla yó mori giyé goi de asé. Ar becá-becí Rohingya ókkoloré héndilla lorai loraiyóre guli mari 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 felaiyé. Ar héndilla óron ciyar goré fán héndilla gorí goríyoré goto fóoru guli maijjé buli hoiyóre héndilla kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Aró tarár torfóttun Mongdur eçakor ziín Rohingya ókkol asé ítara hoódde, Butidongor mazé ziín niki Rohingya ókkol asó hítara Allar waste tuáñra mura báiyoré ikká nuaiccó, murar mazé beggín Mog bagi, ítara zendilla óibo goi, tará guli mari mari féler, añára endilla kessú Ruáingga ókkol endilla mura giyé de héçe beca beci Ruáinggar maiyafuaindor hoó sóor endilla faiyé, ar ziín niki lac ókkol asé, iínoré loi loiyóre endilla gañrai féler buli hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bormar militarir Mogor zulumoré bordac gorí nofarí 10 lakor uore Ruáingga Bangladecór mazé sára loiyé. Ítarar hálot beca beci hóraf soledde yiánoré dahá zar. Yiántun hoddin óiye de, ziín niki Bangladecór largest refugee camp asé, iínot beca beci hóraf kam ókkol soler. Ar militarilla, Mog bagilla manúic Ruáinggar nojuwan ókkol dóri dóriyoré endilla lizar goi, ar endilla lizar goibó. Ar ziín Ruáingga ókkol asé, ítara hoódde endilla óile de añárar fuaindor ar nam geran dóra noforibó, ítara añárar fuaindoré duanor mal faiye fán endilla besi kiniyoré tarár fet falibólla kucíc goródde ói dekíle, añárar fuaindor jan añára hefazot goríyum buli hoi, beçiyain, gura fuain, bura manúic, raitta raitta niyoliyoré héndilla fára der, ar ziín niki fuain ókkol dahaiti gorí dóribolla gulir bol loiyoré aiyér hítararé héndilla moutor juab der, ar beca beci héndilla dahait ókkol baijja baijjayoré ziín fulic ókkol asé ítararé gosái diyé de asé, ar héndilla kemor mazé dahait fathi goli nofare fán, ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara nizor fararé, nizor fuaindoré hefazot gorédde héndilla dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga koumoré dóribar rasta bon ói giyé goi, tará plan B loiyoré endilla ham gorér buli hoi kessú Ruáingga ókkole hoór, ziyán niki kemp 13 asé Bangladecór, yíanor mazé endilla aijja dinor 10:30 baze jumar agottún sairgó foijjonto oforiso manúic aiyóre motorsaikel loi, NGOr manúic ham gorédde héndilla aiyé fán goríyoré, ziyán niki kemp 13 asé, yíanor mazé oindonor zoriya 200or uore foijjonto Ruáinggar bañca ókkol furi giyé goi buli hoiyóre hoiyé, ar héndilla oindor de híinoré, ziín niki Ruáinggar nojuwan ókkol asé, ítara niyaibolla kucíc goilleyó fulicor torfóttun rukónor zoriya beca diya kemp ókkol furi giyé buli hoiyé, kintu Ruáinggar ziín niki volunteer fanir gañri ókkol asé, ítara aiyóre nizor gaa mazé duk faileyó héndilla honódilla oinoré niyai faijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki kemp 13 mazé furi giyé goi héçe kemp 13r B3 dibá niki blok asé, híba fuijjé, ar ziín niki bañca asé 210cán, baade 220án foijjonto báñgi giyé goi, ar CFSor ofis ekkán, baade ziín niki community safe space asé híin ekkada, baade ekkada mosjid fuijjé, baade latrine ziín asé híin 45cán, baade ziín niki distribution center asé híin ekkada, 45cán duan, baade endilla table stand anctowán, baade zaga híinor mazé tákito de manúic 4000 híin gór sára ehóno giyé goi, ar 10 zon foijjonto zohóm óiye, ar ekzonor dá no more de yíanor yó hóbor faa giyé. Eha ziín niki kemor mazé nizor fuaindoré nize hefazot gorér, iínolla buliyoré ziín Bangladecór fulic ókkol, APBn fulic asé, ítara kemp beggínottún mazi ókkol, murubbi ókkol, héndilla zimmadar ókkol beggínoré dhakiyoré goto hailla uggúa order diye hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar dibá niki miting goijjé híba mazé fulicor torfóttun hoódde, tuáñra ziín niki kemor mazé raitta niyoliyoré uzor dor maramari gorór, héndilla híin no goijjó. Kiyólla hoilé tuáñra raitta ziín niki boloke boloke fañs zon fañs zon fára do, híin baade zodi oinno manúic baáre lofodde óito gile añára dóriyoré ziyólot lizaiyum boi, dóri felaiyum, eén hoiyóre fulicor torfóttun dómki diyé. Ar ekká de ziín niki yar age ARSA torfóttun kemor mare zulum goijjé de híinor mare de tuáñra endilla uggúa óiyoré ettefakor sáte tuáñra juab no do. Ehón ARSU ye gorér bar tuáñra kiyá mili zuliyoré endilla ettefakor sáte gorór eén hoiyóre yó sual goijjé. Ehá héçe beca diya Ruáingga ókkole hoódde, ARSA ye yar age kemor mare beca beci zulum goijjé. E zulum iínoré bordac gorí no fare fán héndilla goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. ARSA ye beca beci zulum goijjé de héçe bútore foóila sátor mare ek lombor zulum óilde ze manúic ye, ze Ruáingga ye, ze nojuwan ye numaz dua no foré, hítare beca beci endilla zulum goijjé numaz dua foribólla. Bola zuri numaz foraiyé ar thaime thaime fottí bolokottún endilla fottí górttún thaime thaime héndilla tobolikor jomaatot zaibolla saf diyé ar héndilla Allar ebadot gorá baiyé, yiáno beci dhoóñr zulum óiye. Baade ziín niki maiyafuainde bazi ókkol goré iínoré nogoríbolla endilla kontrol goijjé. Baade ziín niki endilla koumoré mazi ókkole zulum goré de híinor mare ruikké. Baade héndilla decór wafes zai fare de beca beci kempen ókkol ar nizor gulamittún azad ói azadir rastar mare zaibolla héndilla kempen goijjé, yiáno Ruáingga koumolla beca beci zulum óiye. Ar ziín niki beforda héndilla leder feder ham ókkol asé, iínoré norukíto buliyóre kemor mare ARSA táki faitto. E beforda iínoré gorí no fare de yíanolla Ruáingga koumor torfóttun beca beci ocánti ói giyé goi. Ar héçe ódode ARSA mare kessú zimmadar ókkol ziíne niki Ruáingga koumoré hódor baáre zulum goijjé, ítara bisar gorár nam loiyóre endilla beca beci Ruáingga ókkoloré zulum goijjé, ziíne ARSA mare ze wada loi goille wada híin no nibáiyoré, hítara nizor faidalla, nizor fet falibólla, nize foicáwala bonibólla, héndilla Ruáingga koumoré beca beci zulum ókkol goijjé de héndilla yó asé. Ar héndilla Ruáingga ziín ARSAr zimmadar kuwalaiyóre endilla zulum goijjé de hítara ódode basi no fare. Kiyólla hoilé tara ARSA mare Allar loi wada goijjé de, tara koumor waste, Allar waste hás goríyoré ziín zimmadari ókkol goríbo buli hoiyé, Allar loi ziín niki wada goijjé híin mutabek no sole de yíanolla Allaye hítararé duniyar bútore sáñza diyoré endilla daháiye, ziín sóiyi accíl Allar waste gorér, ítararé Allaye ódode hefazot goijjé, ziíne golti goijjé híinoré sáñza diyé. Ar kemor mare endilla zimmadari ziín diyé hítara nizor faidalla buliyóre dhoilla bodhoilla ham ókkol goríyoré ARSAre saf goríyoré bodnam gorí felaiyé. Héndilla goijjé de híinor mare ar kessú maincé ódode gem fathi ókkole kemor mare kontrol goríbolla oin dórai diyé, híinor mare hed spich ókkol hoiyé, iínor zoriya fura kem iínor uldo óigiyoi. Ehón kemor mare ziín Ruáingga koum asé, hítara kemor mare honó átiyar dóre de fathi no sai, añárar kemoré, añárar komiunitire añára hefazot goríyo, honó átiyar dóijje de fathiye añáráre bola zuri dóri lizai no faribó, añára híinoré bordac no goijjóm, añára ziín maiyafuain asé, iíne añárar kemoré añára sóoliyum buli hoiyóre héndilla juab der. Ar ziín niki fulicor torfóttun dómki ókkol diyé, tuáñra raitta niyolile, bec manúic uzor diyóre niyolodde óite gile añára hítarar hélaf ekcon loiyum, mani óilde, zeén niki dahait fathi asé, hítara aiyédde óite gile añáráre thilifón goríyo, añára ítararé dóri lizaiyum boi héen hoór. Kintu yar age Ruáingga ókkole kemottún ítarar uore ziín zulum gorér, iínor héndilla boyan ókkol dileyó ítarar hélaf honókkada ekcon loiyé de nái. Ar ódode héndilla kemottún Ruáinggar fuain ókkol tuli tuli lizar goi de hítarar gengor torfóttun hotábattára hoódde híin mutabek, odiyo rekod mutabek, endilla manúic iínoré tuai tuai dóri dóriyoré lizogói, mastor moloi ókkol lizogói, héen hoi héen hoiyó hoór. Ar zettót mare ítara moka no far, ítara kemorttún ettefak óiye de dekí, tará fiça hádde dekíyore ítara udún areggúa noiya plan ókkol banai. Endilla ziín niki kemor mare Ruáingga ókkol asé, hítarar data card, ziín niki bátor card asé, iínoré yó hári loi félaibolla héndilla mocora ókkol dedde yíanoré dahá zar. Ar Bangladecór hókumote ítarar data card hári loi féladde óite gile manúic híin hom az hom búke óile, feçolla buli óile hom az hom ítarar fot dóribo goi, hámaka ítarar uzu ozibo goi, ar ziín niki kemor mare hefazot gorér iínoré nogoríbo. Endilla diyan loiyóre tarár torfóttun dhoilla bodhoilla master plan ókkol banaileyó pablik hoóde híin ettefak óiyoré, ói, añára zulúm háiye de híin háiye ar háibar añárattún cókti bol nái, ar añárattún zulúm háite háite ahéri jinosaidor zulúm hoóde híba adda há felaiyé. Endilla zulúm ibá hoónor baade añára ar zulúm háibar héddur bol cókti nái, añára ar zulúm noháiyum. Añáráre zodi zulúm goródde óite gile añára óiliyo noóile mora foribó diri, añára hom az hom añára hefazot goríyoré mori baade Allaré óile juab di faijjum, añáráre maitto aiyé de ítararé añára hom az hom ar theng lari óile moijjide Allah héng hoiyóre juab di faijjum, héng hoiyóre beca diya kemottún Ruáinggar maa bóinainde hás goríyoré DVR or mare héndilla goríyoré hotáre buzáiye de yíanoré zana giyé, ar tarár rekod ziín asé iínoré hefazot raká giyé, añár zuban loiyóre onorár muntu házir goijjé. Ar héndilla Islami kanun loiyóre ziín niki ehón solaibólla kucíc goré manúic híinoré ehón duniyar kanun mutabek terrorist hoóde yíanoré yó dahá za. Ar ziín niki ehón kemor mare oin dórai diyé, iín hone dórai diyé, kiyólla dórai diyé, iínor babote añárar torfóttun saik gorír, kintu hone dórai diyé hían aijjó konfam no, añára aijjó híanor diteilor sáte zani nofarir. Ziín niki endilla Ruáinggar volunteer ókkol oinnaite giyé, ítara yó endilla dua dilla buliyóre sáf gorí information di nofarir. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.